Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mukhtasar Sahih Bukhari yang disusun oleh Imam Zabi rahimahumullah, nafa'ana bihi bi ulumihim fid darain, amin Allahumma amin. Muka surat ke-49. Bab al-insati lil ulama. Bab ke-33, menyimak, memperhatikan dan mendengarkan orang yang berilmu. An Jaririn radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala lahu fi hajjatil wada' istansitin nasa faqala la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Diriwayatkan dari Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pernah bersabda kepada para sahabatnya pada saat haji wada', yakni haji penghabisan atau perpisahan. Nabi SAW bersabda, tolong suruh mereka memperhatikan dan mendengarkan. Kemudian Rasulullah SAW bersabda ditujukan kepada mereka, janganlah menjadi kafir setelah kepergianku dengan saling berbunuhan satu sama lain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wa al-ifada wa al-istifada wa al-hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin Allahumma amin. Dalam kitab Sahihul Bukhari atau kitab Mukhtasar Sahihul Bukhari yang masih kita memperbincangkan tentang kitabul ilmi, kitab tentang ilmu, keutamaannya, adabnya, dan hak kepada ilmu tersebut. Maka diletakkan di dalam tajuk pada malam hari ini oleh Imam Al-Bukhari tentang al-insat lil ulama. Diam kepada ulama. Maksud diam kepada ulama adalah memberikan tumpuan, perhatian, keseriusan, kesungguhan, kesediaan untuk menerima apa yang akan disampaikan oleh mereka para al-ulama. Oleh kerana ulama itu adalah pewaris kepada para anbiya. Ulama adalah penerus misi dakwah para anbiya yang mempunyai tanggungjawab bukan untuk menyelamatkan satu dua orang, akan tetapi untuk menyelamatkan dunia dengan manhaj yang diturunkan oleh Allah daripada langit, yakni berupa wahyu. Tugas yang paling berat dipikul oleh segolongan manusia adalah tugas para ulama. Setelah para anbiya adalah tugas para ulama yang paling berat. Oleh karena yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bersabda bahwasanya al-ulama'u warathatul anbiya. Ulama pewaris kepada para nabi. Dalam riwayat yang lain dinyatakan bahwasanya orang yang keluar berjalan mencari ilmu dan mengajarkan ilmu, maka darjat orang itu di sisi Allah antara dirinya dengan para anbiya satu darjat sahaja. Darjat para ulama dengan para anbiya perbezaannya satu darajat. Satu darajat maknanya walaupun kita tak dapat membayangkan walaupun satu darajat itu berapa jauh, tapi perbezaan antara ulama dan para anbiya itu satu darjah menunjukkan dekatnya para ulama, kedudukannya di sisi Allah dengan para anbiya. Dekatnya para ulama dengan para anbiya ini disebabkan oleh kerana tugasnya sama. Hanya perbezaannya, ulama tidak menjadi nabi. Ulama tidak menerima wahyu. Tetapi ulama mengambil
berpegang kepada panduan wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para anbiya. Oleh karena yang demikian disebutkan bahwasanya mereka para ulama nanti di akhirat bila mana dizahirkan kedudukannya oleh Allah begitu hebat dan tinggi sehingga para syuhada pun mencemburui kedudukan para ulama sehingga minta dihidupkan balik oleh Allah ke dunia untuk menjadi ulama. La yawaddanna rijalun qutilu fi sabilillahi syuhada'a an yab'athahumullahu ulama'a lima yarona maqamahum indallah. Orang yang mati syahid mengharapkan untuk balik ke dunia supaya hidup kembali untuk menjadi ulama. Sebab orang yang syahid ketika mendahului para ulama, melihat kedudukan para ulama lebih tinggi di sisi Allah, maka mereka minta balik ke dunia. Walaupun orang yang syahid cukup tinggi kedudukannya di sisi Allah, tapi didapati para ulama kedudukannya lebih tinggi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, akan ditimbang darah para syuhada dan tinta para ulama dakwat untuk menulis. Maka akan lebih berat timbangannya di sisi Allah dakwat para ulama. Apa sebabnya? Sama-sama cecair. Zahirnya nampak cecair, beza warna dan juga beza kedudukan. Mungkin seseorang melihat ini darah dikorbankan, nyawa, ya. Tapi syuhada, dia bila mana mengorbankan nyawanya, dirinya yang dapat manfaat. Tapi ulama yang mengorbankan, mungkin harganya dakwat itu murah, tapi berapa ramai orang mendapatkan manfaat dan terselamat. Selama tulisan itu masih ada, selagi itu orang mengambil manfaat, selagi itu darjat para ulama diangkat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini kedudukan para ulama. Dari satu sisi memang kedudukannya amat tinggi dan hebat. Dari satu sisi mempunyai kedudukan setelah para anbiya. Dari satu sisi mempunyai kehormatan yang amat luar biasa. Di sisi yang lain, orang yang paling berat hukumannya nanti di akhirat juga para ulama. Di sisi yang lain, orang yang paling berbahaya di dunia ini adalah para ulama. Orang yang paling teruk di dunia ini bahayanya adalah juga para ulama. Bila mana mempergunakan ilmu yang ada bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Akhwaf ma akhafu alaikum ummati al-munafiqu alimul lisan. Yang kutakutkan, kata baginda Rasulullah dalam riwayat yang lain, aku lebih khawatir melebihi daripada khawatirnya aku kepada Dajjal, adalah kepada orang munafik yang pandai bercakap. yakni ulama yang pandai bercakap, yakni yang boleh mempengaruhi orang ramai, yang boleh untuk menimbulkan kerusuhan, yang boleh menggunakan ilmunya mengelirukan orang lain, yang menggunakan dalil Quran dan hadis untuk kepentingan dirinya sendiri atau ideologinya sendiri. Ini ulama usu, ulama dunia, ulama duit, ulama kursi, ulama yang hanya mencari kepentingan diri sendiri, mempergunakan ayat Allah, mempergunakan hadis Rasulullah, mempergunakan kata-kata para ulama. Awal man tusa'ar, orang pertama yang akan dicampakkan oleh Allah ke dalam neraka, dua orang. Yang pertama orang alim, yang kedua orang baca Quran. Sampai kata Imam Ibn Ruslan dalam kitab Az-Zubat mengatakan, wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wathan. Orang alim
yang tak mengamalkan dengan ilmunya, yakni mengelirukan menggunakan ilmunya bukan kepada tempatnya, mu'adzabun, akan diazab oleh Allah min qabli ubadil wasan, sebelum penyembah berhala. Orang berilmu dulu akan dihadapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sinfan minan nas, kata Imam Al-Ghazali, dua golongan. Kalau dua golongan ini elok, semua orang akan jadi elok. Apa dua golongan itu? Al-umara wal ulama. Umara dan juga ulama. Kalau dua-dua elok, semua elok. Fasadun nasi bi fasadil umara. Rosaknya orang, bergaduh kah, berbunuh kah? Sebabnya apa? Bi fasadil umara. Karena rosaknya para umara. Wa fasadil umara bi fasadil ulama. Rosaknya para umara, penyebabnya rosaknya para ulama. Yang mempergunakan ayat-ayat itu untuk kepentingan diri sendiri. Yang menggunakan ayat untuk bergaduh sesama kaum muslimin. Dan dalam hal ini, seperti mana kedudukan ulama itu tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, bila mana memperjuangkan ilmu yang menjadi warisan kepadanya daripada para anbiya, dan juga akan menjadi hukuman yang paling berat di sisi Allah Subhanahu wa taala bila mana mempergunakan ilmunya bukan untuk karena Allah Subhanahu wa taala. Walihada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan ada orang nanti di hari kiamat, ini dalam kitab Riyadhus Shalihin saya ingat ada disebutkan tentang satu orang yang dia itu berpusing di tempat seperti mana berpusingnya keledai ketika nak menghaluskan gandum, pengisar. Kemudian dia pun berteriak. Orang pun lain nampak kepada dia, bukankah agak kamu dahulu ketika di dunia? Tafadhal Imam Afrus Ali, tafadhalu. Ini Imam Afrus Ali daripada Australia, yang bertanggung jawab kepada Al-Ghazali Center di Sydney. Ya marhaba, ahlan wa sahlan. Kaifal hal? Alhamdulillah ala salamah. Barakallahu fiik, Allah yahfadkum wa hayyakum. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tafadhal. Dan dalam hal ini disebutkan berkenaan dengan masalah orang yang tadi, sehingga ditanya, bukankah kamu ketika di dunia mengajak orang lain kepada yang baik dan mencegah orang lain daripada berbuat yang mungkar? Dia mengatakan, ya, tapi aku buat, aku suruh orang buat, aku tak buat. Aku suruh orang jangan buat, aku buat. Bukankah itu tugas para ulama juga? Al-amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Tinggalkan permusuhan, dia pun bermusuh juga. Jangan hasad dengki, dia pun hasad dengki juga. Jangan maki-maki, dia pun maki-maki juga. Faham dong? Kedudukan para ulama adalah besar dan tinggi di sisi Allah, baik dan juga buruknya. Yani kalau baik dapat paling baik pemberian, kalau buruk dapat paling dahsyat hukuman dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Idzan, oleh kerana ulama itu amat besar kedudukannya di sisi Allah, tanggung jawabnya besar, ilmunya pun perlu untuk didengar. Oleh sebab itu Imam Al-Bukhari dalam hadis ini meletakkan babul insat lil ulama. Dengar kepada para ulama. Yakni bila mana bercakap, dengar. Jangan dengar daripada yang selain daripada ulama. Khususnya bila mana memperbincangkan hal-hal yang berkaitan dengan masalah amanatul ilm. Amanah ilmu ini bukan boleh dijumpa ke tepi jalan, orang boleh jumpa ilmu nak bercakap. Lala Aziz, itu orang kalau nak cari permata di lautan, dia ada permata boleh jumpa kan di laut kan? Akan jumpa di tepi ke atau akan jumpa di dasar laut situ? Akan jumpa di dalam itu. Dahulu Nabi Sulaiman kalau nak hantar cari apa harta di bawah lautan, hantar jin. Manusia mungkin tak boleh dalam kedalaman laut itu, tak semua orang boleh menyelam ke dalam. Walaupun terkadang menggunakan alat kedalaman tertentu, belum boleh untuk dijangkau. Buktinya sekarang pun kedalaman lautan yang entah berapa kilo ke dalam itu untuk nak cari besi yang besar, pun manusia tak boleh turun. Apa dihantar? Besi saja yang turun, orangnya tak turun. Permata itu disimpan di tempat yang begitu dalam.
Sebab amat berharga. Ilmu ini jauh lebih berharga daripada semua. Jangan jumpa ilmu kat tepi jalan atau dengan Syekh Google, tekan klik, keluar semua apa yang kita cari. Ajib. Jangan begitu percaya dengan Syekh Google. Belajar dengan ulama. Itu Google bukan Syekh, bukan alim, bukan ustaz. Kita pun tak tahu yang tertulis betul ke orang itu bercakap tak betul. Tapi zaman kita sekarang orang banyak berguru tanpa register. Nah, terus macam dapat ya Allah esok ceramah kita dengan dapat informasi daripada Syekh Google. Fahimtum? Ilmu ini berharga. Fahimtum? Falhasil. Baginda Rasulullah SAW istansatan nas, yakni apa namanya, menjadikan orang semua untuk diam. Kenapa disuruh diam? Supaya dengar ilmu yang akan disampaikan oleh Rasulullah. Di zaman Nabi SAW terdapat satu peristiwa yang pernah terjadi. Peristiwa itu yang terjadi di zaman Nabi perkara yang menyerupai terjadi di zaman kita sekarang. Dan pada hakikatnya apa banyak perkara yang terjadi di zaman kita ini, contohnya ada di zaman Nabi. Allah berfirman dalam Al-Quran, Afala yatadabbaruna al-Quran, am ala qulubin aqfaluha. Tidakkah mereka sepatutnya bertadabbur kepada Al-Quran, ataukah dalam hati mereka ini ada penutup yang menutup hati dan jiwa mereka sehingga tak boleh bertadabbur dengan Al-Quran. Walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Kalau ianya datang dari selain Allah, pasti ada akan pertembungan antara Quran dengan Quran yang lain atau ayat dengan ayat yang lain. Wa idza ja'ahum amrum minal amni awil khaufi adza'u bihi. Kalau ada berita kepada masyarakat waktu itu, berita yang tak tahu sumbernya daripada mana, berita yang tidak tahu sumbernya daripada mana. Macam kita sekarang ini, berita yang kita tengok daripada internet ke daripada mana kita tak tahu. Walaupun tertulis di situ fulan wala fulan, adakah yang kita baca betul fulan itu bercakap atau tidak? Mungkin betul, memang iya, tapi bukan pasti betul. Kalau akan dianggap betul, kalau orang yang menulis, ya aku ini tulis dan benar yang aku tulis, baru kita akan terima 100%. Tapi selagi tidak ada pengakuan, mungkin betul, mungkin tidak. Wa idza ja'ahum amrun minal amni awil khaufi, kalau datang berita kemenangan diraih oleh kaum muslimin, kekalahan dialami oleh kaum muslimin, berita. Apa yang berlaku? Adza'u bihi. Mereka terus terima berita itu. Terima berita kacau bilau satu Madinah. Pasal apa? Terima berita yang diambil daripada awan, tahu? Daripada atas. Ya Allah. Tak dipastikan berita itu sumbernya datang daripada mana. Allah Subhanahu wa ta'ala menegur kepada golongan masyarakat pada waktu itu yang mudah untuk menerima berita tanpa tahu sumbernya daripada mana. Wa idza ja'ahum amrun minal amni awil khaufi adza'u bihi. Bila mana datang berita tentang kekalahan di alam kaum muslimin, kemenangan di alam kaum muslimin, musuh akan menggempur kaum muslimin, berita saja adza'u bihi, mereka terima. Apa kata Allah Subhanahu wa ta'ala? Walau radduhu ila rasul. Kalau berita yang didapat itu dikembalikan kepada Rasul, wa ulil amri minhum, atau ulul amri, ulama, sebab berita mengenai hukum hakam, mengenai perkara yang berkaitan dengan agama, mesti yang bercakap orang yang layak. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbituhum minhum. Kalau dikembalikan kepada Rasul, waktu itu Rasulullah ada. Tanya betul ke Rasulullah? Macam Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda dapat berita. Saya ingat dalam hadis yang lalu kita dah bahaskan. Masa dapat berita kalau Nabi menceraikan istrinya. Ingat tak kita bahas panjang lebar kan? Sayyidina Umar dapat berita. Adakah terus berita itu diambil oleh Sayyidina Umar? Tak. Datang dulu kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, betul ke kamu ceraikan istri kamu?
Ini di zaman orang yang semuanya bercakap jujur semua. As-sahabah, bukankah sahabat itu adul? Yakni punya sifat jujur percakapannya? Kenapa Sayyidina Umar datang kepada Rasulullah memastikan berita yang datang daripada orang yang jujur juga? Nak memastikan sumber di zaman orang yang tak ada berdusta waktu itu. Abu Sa'id Al-Khudri menyampaikan, datang ke rumah Sayyidina Umar bin Khattab, menyetuk pintu 3 kali. Lepas tu 3 kali tak ada jawaban, dia keluar. Kata Sayyidina Umar keluar daripada rumahnya, kenapa kamu balik? Kata Abu Sa'id mengatakan, saya mendengar Rasulullah bercakap, kalau orang datang ke rumah orang lain, salam, ketuk 3 kali tak jawab, kena balik. Kata Sayyidina Umar, kamu mesti mendatangkan bukti kalau Rasulullah cakap macam tu. Kalau tidak, aku hukum kamu. Ingin dipastikan berita di zaman siapa ini? Di zaman kurun yang paling baik. Di zaman kurun paling baik, sumber berita datang daripada orang dipastikan, dirujuk balik. Sayyidina Umar datang kepada Rasulullah, "Atallaqta azwajaka ya Rasulullah? Adakah kamu ceraikan istri-istri kamu?" Nabi mengatakan tidak. Sayyidina Umar mengatakan, "Allahu Akbar." Setelah mendapat kepastian. Zaman kita sekarang 190 derajat sudah perbezaannya. Tak dengar berita seakan-akan dengar berita. Apatah lagi dengar berita, terus SMS, hap, yallah masuk dalam grup situ. Wa idza ja'ahum amrun minal amni awil khaufi adza'u bihi. Kalau mereka dengar berita tanpa berasas, tak tahu sumbernya siapa yang bercakap, adza'u bihi, mereka dengar. Kata Allah mengingatkan kepada perangai yang mudah menerima berita tak berasas ini, walau radduhu ila rasul, kalau perkara yang dia dengar dikembalikan kepada Rasul, wa ulil amr, atau kepada ulama. Betul ke berita ini? Tapi jangan tanya setelah disebarkan. Tanya dulu baru disebarkan. Walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kalau dikembalikan kepada Rasul atau kepada ulil amri, yaitu para ulama, maka mereka akan mendapatkan berita yang konkret, berita yang benar setelah mendapat jawaban daripada yang ahli. Fahim tom? Ini wasail untuk memastikan sumber ilmu, informasi yang kita dapat itu adalah otentik dan adalah benar. Maka dalam hal ini diperintahkan untuk insat, untuk diam. Nabi akan berkhutbah di dalam Hajjatul Wada, istansatan nas, yakni disuruh semua orang diam. Supaya apa? Supaya semua boleh dengar. Karena yang akan disampaikan mutiara ilmu. Bahagian daripada adab menerima atau mencari ilmu atau mendapatkan ilmu adalah al-insat, yakni diam. Bila mana ada orang bercakap menyampaikan ilmu, diam. Supaya mereka mendengar. Sayyidina Abdullah bin Abbas dahulu, kami kalau sedang sembang-sembang, kemudian ada satu orang bercakap, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua berhenti. Yang bercakap diam, yang bekerja diam, semua tunggu dulu. Apa nak cakap ini? Ini cakap Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan cakap sembarang orang. Faham tum? Tujuannya adalah agar supaya apa yang disampaikan daripada ilmu ulama itu yang merupakan ilmu yang diwarisi daripada para anbiya sampai kepada masyarakat. Oleh karena demikian perlunya untuk orang itu mengambil berat tentang menerima ilmu. Bahagian daripada menghormati ilmu untuk didengar dengan benar dan juga jelas adalah mengelakkan diri daripada bermain handphone ketika ustadz tengah berceramah. Bukan nak menyindir, tidak. Tapi ini bahagian daripada adab. Disebabkan oleh kerana seperti mana al-insat disuruh diam supaya fokus, apa saja yang menyibukkan kita selain daripada mendengar, bahagian daripada yang menyalahi adab kalau apa yang kita lakukan menyebabkan kurang kita memberikan fokus kepada apa yang disampaikan oleh al-ulama. Imam Syafi'i mengatakan, aku segan nak buka kitab di hadapan Imam Malik itu dengan suara kertas seperti ini. Karena apa? Khawatir mengganggu konsentrasi Imam Malik. Dan juga dirinya nak fokus kepada apa yang disampaikan oleh Imam Malik alaihi ridwanullah. Idzan, dalam hadis ini adalah baginda Rasulullah
sebelum menyampaikan khutbahnya, baginda Rasulullah istansatan nas, yakni menyuruh kepada semua orang untuk diam. Ada beberapa uraian dan penjelasan bagaimana Nabi menyampaikan khutbah di hadapan hampir 100.000 orang. Tak ada mikrofon. Dalam Hajjatul Wada, sekian puluh ribu orang hadir bersama dengan Rasulullah. Nabi berkhutbah. Macam mana sekian boleh dengar itu? Satu mengatakan Allah Subhanahu wa taala memberikan keupayaan kepada Rasulullah untuk suaranya boleh didengar oleh semua. Satu pula mengatakan tidak. Nabi menyampaikan, Nabi meletakkan muballigh. Tahu muballigh? Kalau yang imam kalau salat kemudian tak ada mikrofon mati, yang belakang itu mengeraskan suara ikut imam untuk bagi informasi kepada yang belakang yang tak dengar. Itu namanya dalam babul fiqh muballigh. Baginda Rasulullah meletakkan beberapa orang di setiap jarak, yang jarak itu satu orang boleh dengar disampaikan oleh Nabi, orang itu menyampaikan kepada orang yang setelahnya untuk disampaikan kepada orang yang berada di belakangnya sampai kepada penghujungnya. Mikrofon manual ala zaman dulu. Faham tum? Tujuannya apa? Supaya tak seorang pun yang miss daripada mendengar apa yang disampaikan oleh Nabi, maka semuanya disuruh diam. Istansatan nas. Walihada dalam khutbah khutbatul Jum'ah kan, Bilal selalunya akan bila mana khatib dengan menyampaikan khutbah, maka jangan bercakap-cakap kamu, kalau tidak akan tidak mendapatkan fadilah Jumat. Ansitu wasma'u rahimakumullah. Diam kamu, dengar apa yang disampaikan oleh khatib, semoga Allah merahmati kepada kamu. Itu Bilal dulu ingatkan kepada jamaah supaya supaya fokus dengarkan kepada khatib. Sebab apa? Khatib akan menyampaikan ilmu, khatib akan menyampaikan firman Allah, khatib akan menyampaikan kalam Rasulullah. Mana ada perkataan yang lebih afdal, lebih agung, lebih mulia, lebih berkesan daripada percakapan dan firman Allah dan juga sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idzan dalam hal ini mendengarkan kalam Allah. Walihada dalam Al-Qur'anul Karim, wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa idza quri'al Qur'an, kalau Quran dibaca, apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala? Dengar dan juga diam. Terkadang orang dengar sambil menulis ke, sangat sibuk dengan handphone ke, atau dia dengar sikit sambil bercakap ke, disuruh dengar dan disuruh diam supaya fokus 100% untuk memberikan perhatian kepada firman Allah. Demikian juga sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Walihada kita bahaskan dalam kelas yang lalu bagaimana Imam Malik alaihi ridwanullah cara menghormati kepada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak menyampaikan hadis kecuali dalam keadaan berwudu, tidak menyampaikan hadis kecuali dalam keadaan serius, tidak menyampaikan hadis kecuali disampaikan dengan begitu teliti oleh Imam Malik, sehingga tidak membiarkan kepada sesiapa yang hadir di hadapan Imam Malik untuk bermain-main ketika beliau menyampaikan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Syafi'i satu hari ketika dinampak oleh Imam Malik segera menyampaikan hadis, dia tulis dengan tangannya macam ni. Imam Malik melihat perbuatan Imam Syafi'i sedang menyampaikan hadis, maka enggan untuk memutuskan penyampaian hadis itu walaupun ingin menegur kepada Imam Syafi'i. Selesai dipanggil, apa kamu buat? Aku menyampaikan hadis yang kau tengah buat macam ni apa? Ghali mengatakan saya tulis apa yang kau sampaikan. Yakni tak punya pen masa itu, tak ada kertas. Bukan macam zaman kita sekarang. Faham tak? Hari ini buat note, esok note yang lain kita bawa. Kata Imam Syafi'i, saya berusaha untuk menghafal apa yang kamu sampaikan. Gal ditanya balik, kamu hafal? Dia kata hafal. Diulang balik oleh Imam Syafi'i sebiji macam mana dikatakan oleh Imam Malik alaihi ridwanullah. Komputer otaknya
Scan langsung apa yang didengar oleh Imam Malik, terus dia boleh hafal. Sebab apa? Hatinya, matanya, telinganya, tangannya, otaknya tak pernah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mata kita hari-hari maksiat, aurat sana, kita dengar sini pun hasad sana, dengki situ, hati kita hari-hari buruk sangka dengan orang lain. Tak ada yang dimaki dengan mulut, dimaki dalam hati pun juga. Macam mana nak kekal? Walaupun kemudahan sekarang sangat mudah untuk mencari ilmu. Kitab sudah dicetak di mana-mana. Satu tempat kadang-kadang sekian kitab kita boleh letak di rumah. Tapi kenapa tidak ada keberkesanan seperti orang dulu? Faham tum. Falhasil, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'dhin. Jangan kamu kembali setelah aku seperti orang kafir yang saling membunuh satu dengan yang lain. Al-Imam An-Nawawi mengatakan ada 7 makna dalam hadis ini. Perintah Nabi, jangan kamu kembali setelah aku kufur. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan dalam khutbah Hajjatul Wada tentang perkara-perkara yang sedang berlaku dan yang akan berlaku. Maka baginda Rasulullah memberikan wiqayah, yakni hasanah, memberikan benteng, memberikan tempat untuk kita berlindung, menyelamatkan diri daripada perkara-perkara yang akan berlaku setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni menyediakan penawar sebelum penyakitnya datang. Selalunya dokter akan tengok penyakit dulu, baru cari penawar. Ya kan? Rasulullah bagi penawar dulu, bagi perlindungan dulu, bagi penjagaan, bagi tempat selamat dulu, sebelum perkara buruk itu terjadi. Baginda Rasulullah bersabda kepada kaum Ansar, innakum, sesungguhnya kamu satarawna ba'di, kamu akan tengok, akan saksikan setelah aku ikhtilafan katsira. Banyak perbalahan, banyak perselisihan. Dan kamu akan dinumber 2-kan, berbandingkan kepada yang lain. Sabar. Nabi bagi tahu penawarnya sabar. Apa saja orang buat? Sabar. Sampai bila sabar? Bukan macam zaman kita sekarang, zaman sabar ada batasnya. Sabar tak punya batas, Anda sendiri yang membatasi itu sabar. Kata baginda Rasulullah, wasbiru, isbir, sabar kamu. Sampai bila wahai Rasulullah? Sampai kamu datang kepada aku nanti di telaga. Yakni sampai bila? Kalau panjang umur sampai hari kiamat pun sabar, sabar. Ini nasihat Nabi SAW berhadapan dengan masalah yang berkaitan dengan masa perselisihan hal-hal keduniaan ataupun kekuasaan. Mereka pun menuruti perintah nasihat Nabi Muhammad SAW. Idzan, kata baginda Rasulullah, kamu jangan berbuat setelah aku nanti seperti mana orang kafir. Apa maksudnya? Yang pertama, yang pertama adalah perbuatan orang kafir yang menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya, kalau ada orang yang menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah, maka itu adalah merupakan sifat kufur. Yang kedua, mengkufuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kufur ianya adalah kufur zahir seperti menyembah selain Allah ataupun tidak menuhankan Allah, ataupun kufur ni'mah. Kufur ni'mah pun bahagian daripada kekufuran atau sifat kepada kekufuran, tetapi bukan berarti kufur keluar daripada agama. Yang ketiga adalah mendekati kepada kekufuran. Jangan kamu balik setelah aku kufur, maksudnya jangan kamu mendekati kepada kekufuran. Yang keempat, jangan kamu kembali setelah aku kufur, yakni jangan kamu berbuat perbuatan orang-orang kafir yang saling membunuh satu dengan yang lain. Yang kelima, yakni jangan kamu kembali setelah aku kufur, yakni jangan murtad. Yang keenam, jangan kamu kembali setelah aku kufur, yakni dengan menggunakan senjata yang ini adalah merupakan sifat kepada orang-orang kafir. Yang ketujuh adalah
jangan kamu kufur setelah aku, yakni jangan kamu berbuat saling kafir mengkafirkan setelah aku. Zaman kita terjadi atau tidak kafir mengkafirkan? Sebelum dibom dulu, sebelum ditembak dulu, kafir, baru tembak. Sebab kalau muslim tak boleh ditembak, tak boleh orang Islam, tak boleh bunuh orang Islam. Tapi dikafirkan dulu, baru kita hantam, kita tembak. Fahim tuh. Ini bila Nabi bercakap 14 abad yang lalu. Skripnya sudah ada. Filmnya zaman kita sekarang sedang dimainkan. Fitnah akhir zaman. Fahimtum. Di akhir zaman yusbihul rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Di akhir zaman orang itu di waktu pagi orang jadi iman, petang jadi kufur. Selainnya adalah di waktu petang kufur, pagi beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya? Perbuatannya macam perbuatan orang-orang kafir, tindakannya perbuatan orang-orang kafir. Yang sepatutnya peperangan ditujukan kepada Yahud yang memerangi kepada orang Islam, kita tak sekarang ini adalah berperang sesama sendiri. Selesai tugas kaum Yahudi, duduk tunggu saja. Tengok apa yang berlaku kepada umat Islam. Faham tum? La ilaha illallah. Baik, gerak.